Ndai ban na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta gaw, Catholic Social Teaching ngu ai ga baw npu hta na, Option 4 tapu 1 matsan mayan ni hte ra kadawn ai ni hpe karum shingtau ai lam ngu ai ga baw hta na, nawku hpung a sharin shaga ai lam nkau mi hte, Wa Sara Byin a laika nkau mi hpe garan kachyan mat wa na nngai. Nawku hpung a matsan mayan ni hpe tsawra ai myit gaw, shi a galoi mung galaw taw nga ai htung lailen langai mi rai nga ai. Ndai tsawra myit gaw, Yesu a a lu ai tara kaw na byin pru wa ai re, nga nna Catechism tara laika buk laika masat 2444 hte 2448 hta ka da nga ai. Nawku hpung a kaga masha ni hpe tsawra ai myit gaw, Hkristu shi hkum nan hpe mu mada ai, matsan mayan ai ni hpe tsawra ai myit, tara rap ra ai lam hpe shachyen shaja ai lam hta tengman ai lam hpe shabyin ya nga ai. Wa Sara Byin Pawlu lahkawng a 100 ning hpring ai shaloi ngu ai Centesimus Annus laika masat 58 hta ka da nga ai. Masha yawng a matu tara rap ra ai lam hpe jaw ya na lit gaw, matsan masha ni hte amyu sha ni hpe sut masa lam hta ahkaw ahkang jaw na gaw ahkyak dik re, nga nna American Catholic sara daw ni a zup hpawng, yawng a matu sut masa tara rap ra lam ngu ai laika masat 86 hta ka da nga ai. Ndai mungkan a sut su ai wa gaw, shi a hpunau wa a ra kadawn nga ai hpe mu nna, shi a myit masin hpe pat da ai wa gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit gaw shi hta kaning rai nga lu na a ta? Moi shawng na nawku hpung hpushawng hpuba ni gaw matsan mayan ni hpe galoi mung n kabai da ai lam hpe yawng chye nga ai. Mungkan ga gaw sut su ai ni a matu n rai, yawng a matu rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin Pawlu kru a laika, Populorum Progressio ngu ai laika masat 23 hta ka da nga ai. Bawngban jahkrup ai lam gaw matsan mayan shingdu tawn da hkrum ai ni a malai, ra sharawng ai lam hpe madi shadaw ya ai sha n-ga, shanhte hpe woi awn ai, woi awn na lit nga ai. Masha nkau mi a matu galaw da ai masing, laika man hta myit hkrum da ai lam n nga ai rai yang, myihtoi ga nsen hpe shapraw ra ai, anhte Hkristan ni hku nna, dai hpe na lu hkra shakut ra ai. Wa Sara Byin Francis a tsawra ai Amazon ngu ai, Querida Amazonia ngu ai laika masat 27 hta ka da nga ai. Anhte hpe tsawra ai myit sharin ya ai lam hta kabu gara shiga gaw matsan mayan ni hpe grau nna hkungga lara ai lam hte shanhte a shinggyim uhpung uhpawng hta na laksan masa hpe sharin ya nga ai. Grau nna chyeju hpring ai ni gaw shanhte a arung arai ni hpe, ga masha ni hpe daw jau ai hta grau nna gam jaw gam ya lu na matu, shanhte a ahkaw ahkang nkau mi hpe kau da ra ai. Wa Sara Byin Pawlu kru a magam bungli galaw na matu shaga la ai laika, Octogesima Adveniens ngu ai laika masat 33 hta ka da nga ai.